Czy może być, moi drodzy, bardziej świątecznie? Witam was pięknie, witam was serdecznie. Pojutrze święta. Co mogę powiedzieć? Przejdźmy od razu do rzeczy. Dostałem, może tak, dostałem grudniowego one-up boxa wczoraj. Jest skala porównawcza. Jest taki, jest grubiutki, jest grubszy niż ten zeszłomiesięczny. I moi drodzy, co tutaj będzie? Widziałem już u Dawida, u Bąkola otwierał, dostał fajne rzeczy, mam nadzieję, że ja też dostanę takie fajne. Mam brele tematyczne, także co? Nie będzie żadnych cięć, będę otwierał to wszystko przy was, żeby emocje, że tak były, powiem, autentyczne. Tam w tle sobie lecą świąteczne przyśpiewki, dobrze. Wiecie w ogóle skąd to jest? To jest paczka, moi drodzy, z San Marino. 2275 Huntington Doctor Suite San Marino. No dobra, moi drodzy, otwieramy. Zawsze mnie śmieszy ta gumka, recepturka, w które oni to pakują. Dobra, jeżeli by ktoś chciał sobie takie one-up boxy zamówić, moi drodzy, zasubskrybować czy kupić tylko jeden, jak tam chcecie, to pod linkiem w opisie, pod filmem w opisie ja wam daję link, w którym przez którego będziecie mogli sobie takiego one-up boxa zamówić. Czy to jednego, czy subskrypcję na kilka miesięcy. Dobra, gdzie to ma, jak to się otwiera? Ja tutaj mam jakby co narzędzie dostarczone nam przez szwedzki przemysł z Ikei, ale może to nie będzie potrzebne. Ja to naprawię. O. Trzeba jednak przeciąć tutaj. Jest taki kluczowy punkt. Uwielbiam takie coś. Uwielbiam otwierać paczki. To mi od bajtla zostało. Moi drodzy. Zapowiada się ostro i gwiezdnowojennie. Dobra, po kolei będę wam pokazywał, co tutaj jest. I zacznijmy od, że tak powiem, rzeczy najważniejszej, czyli koszuleczki. Wow! Widzicie? Coś pięknego i świątecznego. Gwiazda śmierci. Dalej nie wiem. Dobra, koszuleczka jest superowa. Ja bardzo lubię koszulki z Gwiezdnych Wojen, pomimo że nie znam Gwiezdnych Wojen prawie w ogóle. Ale wiecie, że jestem fanem wszystkich tych. Poznajecie tego Pierona? Jakie on ma w ogóle... Trzeba go tak... Trzeba go rozczochrać, żeby mu oczy w ogóle znaleźć. Wszystko licencjonowane. Piękny. Będzie moją drugą... Tutaj mam... Będzie się... Zakumpluje się z Kapitanem Ameryką. Kiss. Dobra, nie. Takie rzeczy nie będziemy pokazywać. Także jest... Pan Włochacz. Dobra. Co mamy dalej, moi drodzy? Mamy... Mamy dmuchany miecz świetlny. Mam go teraz nadmuchać? Jak mam go nadmuchać, to dajcie łapkę w górę. Daliście? Dobra, to dmucham. Druga łapka w górę, żeby mi płuca nie pękły. Ale to coś za ciężko idzie. Czy to jest jakaś metoda na to specjalna? O Jezus. Wow. Wow.
wow, wow. Wow, wow. Taki, moi państwo, jest miecz świetlny. Nie wiem, czy to jest skala 1:1, jest tutaj sygnowany One Up Box. Ej, to jest dobre, możecie kupić sobie takie miecze świetlne i odgrywać Gwiezdne Wojny i nie zrobicie sobie prawdopodobnie krzywdy. Znaczy, no, znam takich, co by sobie zrobili krzywdę, tym też, nie? Ale wiecie, tak. Wow, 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 czajcie, o co chodzi, nie? No, nie, nie. Takich nie robimy zabaw. Jest miecz świetlny. Cóż tutaj mamy? Smycka. Jest smycka gwiezdnowojenna. Także jak ktoś ma klucze albo coś takiego, to może se przypiąć. Są tutaj na niej postacie z Gwiezdnych Wojen. Spoko smyczka, będzie do kolekcji smyczek z różnych imprez, które tam wiszą ze wszystkich PGA i tak dalej. Co tutaj mamy? Nalepka. Do złotych myśli można se wkleić. Pozdro dla kumatych. Jest pin Galaxy. Czekajcie, czy będzie go dobrze widać? Próbuję metody na Tomasza Kopyrę. Oszcz. No nie oszczy, no. Czekajcie. Kurde, a jakby tak spróbować? No oszcz. Dobra, w każdym razie... O, stąd powinno być widać. Grudniowy jest December 2015, One Up Box. Dobra. I co tutaj mamy jeszcze? O, jest taka, zawsze dają taką jakby tekturkę, tu jest kapitan Kirkby, nie wiem jak to się wymawia, wy wiecie lepiej ode mnie pewnie. No i jest, co tutaj, tu jest zawsze dają taką karteczkę, że to był generalnie galaktyczny One Up Box, Galaxy, i tutaj z tyłu jest opisane, co takiego mogliśmy w tym One Up Boxie dostać. No, i to był, moi drodzy, grudniowy One Up Box. Fajny. Najbardziej to mi się chyba miecz świetlny podoba. Wow. No. Także takie rzeczy, moi drodzy. Takie rzeczy. Tutaj zaraz... Tutaj jest coś napisane. Made in Dongguan, China. No nieźle. Także on zaraz sobie stanie obok mojego Kapitana Ameryki. No, a ja, moi drodzy, bardzo dziękuję wam za uwagę. Jeżeli sobie chcecie takiego One Up Boxa kupić, to pod filmem, takiego, no z tego miesiąca już raczej nie dostaniecie, chociaż chyba zaległe też wysyłają. Także co? Widzimy się w tym przypadku za miesiąc w otwieraniu następnego One Up Boxa. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli wam się, moi drodzy, podobało, to zostawcie łapkę w górę i dajcie znać, może wy kupiliście One Up Boxa też jakiegoś, czy macie z zeszłego miesiąca, czy tego, to pochwalcie się, co wam z tego One Up Boxa, chciałem powiedzieć, dropło, ale to nie CS. No, to tyle, moi drodzy, dziękuję za uwagę i Merry Christmas and Happy New Year!